Ja, man ska vi få ut ditt utitorn är i den stad och dyrka angst nu. Jag menar bara, är det här något som är värd för? Kom då. Det. Nu har det begynner, ikke sant? Alt. Det er helt godt. Vi skal skrive og lese. Hvis vi trenger det, så gå et par-tre ganger i uken til prostituerte og dyrke avvikende fetisjistisk sex. Jeg hadde håpet at det skulle være litt sånn som før, men fem, fire, tre, to, en, null.